Idup kah? Ha, baru idup menyala. Tu uh, manuk kita dah siap digoyeng. Tada, dah mansau. Enda kesakai baru pertama kali kena mai nyu pahai. Panas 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 tepi kalian semua. Kita tingkah asik itu dulu lalu kita ngerebus. Eh jagung, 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 aram kita ngerebus jagung. Aduh. Hai geng, bertemu baru kita dalam channel Juliana Ambu. Nama berita kita sehari itu, arah ke berita kita gerai selalu. Amin. Aku baru pulai meli lawak laki ku nganjuang tadi. Nangkaknya aja. Aku meli lawak untuk sehari tu. Saya bisa sayur. Sayur lubak. Lubak nyempak mata aja. Jagung, eh jagung. Jadi aku belanja ba dari mak Sungai Mirah. Lemau, eh lemau, lemau. Tu manuk anak mayau aku. Bisi tulang bisi isi um, dada manuk nya. Tulang tetapi bisi ke isi ya bedau. Chicken wing. Jadi kita deka masak simple aja au. Rapi serta masak simple. Okey, terus ngikut aku sampai ke ujung video. Cekidot, berapa kita nak manduk lauk cincai. Okey, kau berapi dulu yang. Masuk uh, periuk. Jadi aku berapi nak uh, nak dapur gas. Ha, nak periuk tu. Nak ngena periuk karan, ngena periuk tu. Laban enti sehari baka tu aku uh, nak nyetel ingin api. Laban aku ngena solar. Jadi solar nya cuma untuk api aja. Enda ulih kena uh, periuk karan. Untuk kipas, untuk api aja ulih solar nya. Enti masang iya api nya lega aman nemu ku pengeraga. Nya ngai. Nya meh ke berapi ngena tu. Best. Enti berapi lemai Anang manuk lauk cincai Eh, berapi lemai anang manuk lauk cincai Salah ngaga diri perempu Okay, geng kita deka berapi anang ngarau enti meda endur bahau kami beketau au. Sigi gaya iya. Nyah, weh. Tahu. Tu tung bahau tu zaman tu dah kena orang tua. Dukung setengah. Lepas bisi anak aku nyadi dukung setengah. Bisi anak aku dah ambil aku kemari. Okey, kita cuci berau kita eh. Ya, ya. Aku cuci dua kali je berau. Selalu ngurang tiga kali, aku dua je. Maya nguna sampai tiga kali enci beras. Aku dua kali je lah. Dah. Sebab selalu ketiga, tiga macam ah dua udah. Ah gitu. Tinggal bala mayau aku kan makainya. Get out, manuk kita sampai rebus ku. Oh, nyabak maya. Okey. Jom kita nangga ke asi. Jom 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 jom. Kita ngena pistol. Hmm, nak bekak. Dia jahit, baru beli pun dah jahit. Nah, mak kata aku tak nama jahit mak. Jahit nama nya penekiahnya, ngai panzu api. Okey. Kita dah berapi, kita ketika melama no. Okey, geng dipandai ke cerita. Eh, dipandai ke cerita. Manuk dah aku tetek, out dah aku tetek. Jadi aku kan mahai agak ngomicing mimin. Kita nak tepung. Gaham enggau miching mimit anak mayuh. Laban tepung nya sigi udah masin. Dep si asai. Ti ngena mimit aja lah. Okey. Si jari lo. Sama bala mayau tu. Tin kita nya agi ke. Agi agi agi. Ama mancau mayau aku tu. Ama tak. Okey. Okey, kita engkah tisi dulu manuak tu. Kan lumai tepung ah. Okey, kita gunting tepung. Okey, kita nguji kena tiga suduk dulu au. Mula bakar lagi, tiga suduk. Masuk air. Nak cair juga. Kita kacau. Kita tambah agi tepung geng. Macam kurang aja. Tambah agi ai, ai sedikit. Okey. Okey. Sementara nya kita ngirau asi dulu, asi kita dah besai. Ngirau nak suruh jangkam au. Jadi enti ku ngirau nak suruh jangkam tu baru sida tangkap magang baru ah nya. Nya macam hoi. Nak kita ngurang manuk. Okey, cukup. Okey geng, kita nyelup ke manuk agai tepung. Tok dulu goreng ko. Kita masuk ke manuk. Okey geng, sentaha nganti manuk kitai mansau ku ka ngupak jagong. Jagong oh jagong, jagong oh jagong. Empat igi beli ku tadi RM7. Jagung nama tu? Nadai agi madah tu jagung nama. Ligo mungkin. Okey. Okey. Oh, manah jagung tu nah abang. Nah, manah magang. Nah abang nemu kita utai ke abang ku aku nya. Ngelik aku. Jadi aku patah kaki au. Aban, hiwak ke mana cukup weh. Teh panjai-panjai lagi. Ha, panjai-panjai. Ih. Ha, tu mana lagi gigi ya. Ding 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 ding. Okay. Aku tu semangat ngagak konten cari tau nemu kita. Tambah aku dah meli mic. Oh, bersyukur mic aku dah meli mic. Terima kasih Tuhan. Terima kasih maga ngagai laki aku dah meli ke aku mic. Lama aku dah ke meli ari suba. Aku baru tetemu ke iya mic nya chun enggau telefon aku. Baru tetemu. Lama tu enggau ke ngiga. Nasit bisi. Okey lah. Enda bangat tebepayak ngaga konten. Ulih le dinga lah suara. Nya. Akai. Sikit lagi. Empat igi. Mana manah jagung tu. Aku sigi selalu beli jagung betul amat dia aku. Nah. Enda kita tak peperek-perek bejaku. Pasal lama tu nyuba perek-perek. Nak dinga mekeda. Okey. Okey geng, kita ngalih ke manuk kita dulu ah. Ya. Buai. Kita ngecik nama tu asik. Okey, mansau dengan sempurna asik ya. Kita nanti aja yang lama lagi kita madah tu ya. Ya lapa ada dia ibu. Keluar ke ibu. Masuk masuk ibu. Saya ingin cuci. Aku sibuk. Ya sibuk agi. Amat tak aku aku. Ka makai, ka makai dah ya. Anu ampai buah ku, kita asik dah mansau buah kita. Ngerebuh manuk. Sabarlah bu, ya sabar. Kita nyuci jagung dulu. Okey geng, mari kita te baru ketemu ke channel aku. Hai semua, aku Julian Nambu. Ni biasa aku ada Sibu Sarawak. Aku tak ingat ke konten-konten video aku dalam channel tu. Kita tak like, komen, ngambil aku semangat lagi ngagak video lagi tu. Terima kasih. Mayuh-mayuh hari kita tu selalu ngikut aku. Hari pun video sampai hujung video. Terima kasih mayuh-mayuh hau. Tanpa kita, siapalah aku. Okey, kita ngabas manuk bahu. Ni gaya-gaya ya kat masa tu. Okey geng, kita boleh padam ke api ya saya nya. Nak kita rebus jagung lagi cik kali dak. Okey, mana? Panas, panas, panas. Tepi kalian semua. Kita tinggal asyik itu dulu. Kalau kita ngerebus. Jagung, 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 jagung. Aram kita ngerebus jagung. Kita hidup api bahu geng. Kita ngerebus jagung. Aku ngerebus jagung sama garam au. Dulu ni. Nah. Nak tangkup awak tu dulu. Ana hati mau awak bisi seput. Okey kitai beralih agai manuk bahu meda eh. Ngupas tu dulu udah endur bepencha tadi. Jadi kitai buai sampah. Sigi kai muai sampah melainkan pestik. Pestik jarang ku muai kai. Galau ku pengka. Kena ku engkeh utai. Nengkeh barang. Nah baka tu chunto baka tu. Galau ka. Tu lah mija sederhana kami mija kapal tungkang. Ai nemuai kita muai kai enggau ku ba kapal tungkang he ngintai eh ngintai ku aku ninga kita. Eh. Nama tu tadi. Oh ai. Okey geng manuk kitai dah mansau. Nah. Oh wow. Ni ko anak madik ku. Oh wow. Okey manuk kitai dah mansau. Okey geng kita terus ke mengoreng, terus mengoreng kepaknya. Okey. Okey. Okey geng, kita meda jagung. Ooh, jagung, ai ai jagung. Idup kah? Ha, baru idup menyala. Tu uh, manuk kita dah siap digoyeng. Tada, dah mansau. Ndak kesakai baru pertama kali kena mai nyo pahai tu dah mai. Dia anak manuk laut cincai. Ndak ke tu cincai ndau nya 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 nya. Okey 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 okey. Okey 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 okey. Awak main-main dengan manuk ya. Begehi wak perut ku. Ku nyepek dulu au. Nyepek dulu au. Aku dulu nyepek au. Okey. Ah. Udah ketat nya mayau ku. Okey. Nak mesin sedang-sedang. Guai. Okey kan, kita sebut dalam kabat. Au. Kabat besi tu. Tu kabat ajaib tu aku nah. Lagi aku nangkup ah, nanti ada celap. Okey geng, aku dah tembok manuk lawak tu cuma gi mandua namanya hodok pun udah mansau. Jadi aku kang rebus manuk mayau tulang nya. Bisi isi ga. Okey, nyangka tu dulu video kitai baka ke sehari tu minta ampun ti bisi kekurangan ku cukup minta ampun laban ku nemu video ku mayuh kekurangan. Terima kasih ngagai kita ti udah meda video tu ari pun sampai ke ujung. Meri besai terima kasih ngagai kita. Betemu baru kitai ba next video. Ingat anak anak nyaga pengerai. Okey, bye bye semua. Bye bye.